Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg rov qab los piav rau peb tau mloog. Yog li ntawd kuv thov coj caw cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus seb yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Tau ntev los lawm, kwv yees thaj tsam li 40 tawm xyoo dhau los ntawd, kuj muaj ib lub hav zoov. Lub hav zoov no cov niam cov txiv lawv tau muab tis lub npe hais tias lub hav zoov Nkoj. Vim li cas lawv thiaj li tau muab lub hav zoov no tis ua lub hav zoov Nkoj no los twb yog vim nyob rau yav ntuj thaum ub lawv tau mus txiav cov ntoo uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub hav zoov no coj los txua nkoj txhawm rau qhov lawv yuav tau cov nkoj no coj los siv mus los nrhiav ntses noj raws nruab deg. Tab sis mas kuj tsis raws li lawv lub siab xav, tom qab lawv mus txiav tau cov ntoo no los txua cov nkoj nyob rau hauv lub hav zoov no. Tom qab lawv txua tas, cov tim tswv uas kav lub hav zoov ntawd kuj tsis pub lawv coj los, thiaj li ua rau lawv cov nkoj uas lawv txua tau ntawd nws poob mus dawb dawb thiab lawv coj tsis tau los thiaj ua rau cov nkoj ntawd nyob rau hauv lub hav zoov ntawd. Tom qab ntawd los thiaj li tau muab lub hav zoov ntawd siav npe hu lub hav zoov Nkoj. Yog li ntawd lawv kuj muaj ib lub zos nyob tsis deb tsis ze ntawm lub hav zoov Nkoj ntawd thiab. Muaj ib tug txiv neej lub npe hu Xim, nws kuj nyiam mus yos tua tsiaj nyob rau hauv lub hav zoov Nkoj ntawd tas li, txhawm rau qhov kom tau tsiaj tau nqaij coj los mus yug poj niam me nyuam tom vaj tom tsev thiab kom tau noj. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub Xim kuj tau mus yaum nws tus phooj ywg hu Xim kom nrog nws mus, nkawd mus tua tsiaj nyob rau hauv lub hav zoov Nkoj ntawd. Vim hais tias lub caij ntawd yog lub caij uas tab tom luaj teb tag tsis muaj dab tsi ua. Yog li ntawd Xim tus phooj ywg Xim ntawd nws kuj teb rau Xim hais tias, ua li ntawd cia tag kis wb npaj tso wb mam li sawv ntxov mus. Yog li ntawd Xim kuj rov qab los tom tsev kuj los npaj tau txhuv noj nrog rau ib txwm kaus npua teb thiab cov npua txwv nyiaj. Tag kis kaj ntug nkawd ob tug phooj ywg Xim thiab Xim nkawd thiaj li tau sawv kev tsees tuaj mus rau hauv lub hav zoov Nkoj ntawd lawm. Nkawd tuaj mus thaj tsam li ib hnub tsaus ntuj, tom qab nkawd tuaj txog kuj yog ze 5 moos tsaus ntuj lawm thiab. Nkawd thiaj li tau npaj tsuag tsuag ua lub lawj nyob rau ntawm tsob ntoo uas loj ze tsob txim tab leeb uas cov tsiaj nyiam los noj. Yog li ntawd tom qab nkawd ob tug phooj ywg Xim thiab Xim nkawd tau ua lawj tag, nkawd kuj tau muab cov mov su uas nkawd ntim tuaj ntawd noj hmo tsuag tsuag tag. Nkawd ob tug phooj ywg kuj tau nce mus nyob rau saum lub lawj tos, yog hais tias muaj tsiaj los nkawd thiaj li tau tua. Tom qab nkawd nce mus nyob saud ntev thaj tsam li yus noj tag ib pluag mov los yog thaj tsam li 30 nas this xwb, kuj muaj ib tug npua teb loj, tus ntawd ntxim li yuav yog cov twm npua teb lawm ntag, kaus mas dhos daws xwb, kuj los noj tsob txiv tab leeb nyob ze rau hauv qab ntoo hauv. Yog li ntawd, Xim thiaj kom Xim tua, yog li Xim kuj tau tua. Tom qab Xim tua tus npua teb ntawd tuaj, Xim kuj tau hais ib co lus zoo li cov lus ntawd txawv heev li. Xim thiaj tau hais tias, tuag tsis tuag txoj kev uas los noj tej txiv tab leeb uas yam tsis ceev faj li koj ces kawg raug mus ua kuv cov zaub xwb lauj. Tom qab Xim hnov nws tus phooj ywg Xim hais li no, nws kuj tau cem thiab hais rau nws tus phooj ywg Xim hais tias, koj pheej hais dab tsi li ko na? Kuv twb hais koj tas lawm hais tias kom tuaj tej hav zoov loj loj no tsis txhob hais lus phom phom moj li koj, tsam ib ntsis muaj teeb meem rau wb no ne. Tom qab Xim nws tau cem nws tus phooj ywg Xim tag li no, kuj ntev thaj tsam li ib xuab moos tom qab xwb ua li cas huab cua mas loj li loj ho nag xob nag cua mas los loj li loj ua rau nkawd ntshai tas li. Tom qab kob nag tu los yog cua ntawd tu, tus npua teb kuj rov qab sawv. Ua li cas Xim ntsia mus rau hauv tus npua teb, cas tus npua teb txawm rov qab sawv los noj cov txiv tab leeb ntawd dua, ua rau Xim chim thiab npau taws hais tias cas Xim twb tua, nws twb tuag lawm ua cas nws tseem rov qab los noj cov txiv ntawd dua thiab. Xim thiaj li tsis mloog Xim hais lawm, Xim thiaj li tau rov qab tua ib phom mus rau tus npua teb ntawd, tab sis mas tus npua teb ntawd nws tsis tuag thiab zoo li tsis raug nws, zoo li zaum thib ib uas Xim tau tua lawm. Yog li ntawd Xim thiaj li tau hais rau Xim hais tias tus npua teb no tej zaum nws yuav tsis yog ib tug twm npua teb dog dig, nws yuav yog cov twm npua teb uas muaj dab poj ntxoog nrog lawm. Yog li ntawd Xim nws thiaj li tau muab nws cov mos txwv nyiaj tua. Yog li ntawd Xim kuj tau tua tus npua teb ntawd tuag lawm. Tom qab uas Xim tua tus npua teb ntawd tuag tag, kuj hnov ib lub suab txawv txawv zoo li neeg ua neeb nyob ze thaj tsam ntawd, ua rau nkawd ntshai heev, nkawd thiaj tau sib tham hais tias ua li cas nyob puag pem tej hav zoov no es tseem muaj neeg tuaj ua neeb ze thaj tsam no thiab. Xim thiaj tau xav hais tias nyob rau tej hav zoov loj thiab hav zoov txias npaum no, yeej yuav tsum tsis muaj neeg li ntag, yuav tsum yog muaj dab tsi tshwm sim rau wb lawm xwb. Xim, koj yuav tsum ceev faj, koj tsis txhob phom phom moj lawm, kav tsij pw, tsis txhob tham lus ntau ntau lawm. Yog li ntawd Xim kuj tau mloog li Xim hais, nws thiaj li tau pw lawm. Tom qab uas nws pw ua li cas Xim kuj tau hnov ib lub suab zoo li suab laus ntxhe thiab txawv kawg nkaus tau hu Xim hais tias, ua li cas koj ho coj ntsej muag Xim no tuaj? Yog hais tias zaum no koj coj Xim tuaj lawm, kuv yuav tsis pub Xim rov qab, kuv yuav tau coj Xim los nrog kuv nyob ua kuv tus tub hmab tub qhe xwb mas thiaj li tag. Yog li ntawd Xim kuj tau hais rau nws hais tias thov kom tsis txhob ua li cas rau nws tus phooj ywg Xim, vim hais tias nkawd tuaj no tsuas yog tuaj zoo, tsuas yog tuaj tua tej tsiaj nruab nrag no mus txhawm kom tau rau poj niam me nyuam noj xwb, nkawd tsis yog tuaj ua phem rau lawv. Yog li ntawd Xim kuj tau muab nws tus kaus npua teb uas nws npaj tuaj ntawd rau nws tus phooj ywg Xim coj. Yog li nws tus phooj ywg Xim ntawd kuj tau tsaug zog lawm. Tom qab kaj ntug nkawd kuj tau nqis saum lub lawj los mus xyuas tus npua teb, tab sis mas kuj tsis pom tus npua teb nyob rau qhov twg, thiab qhov tus npua teb pw ntawd tsuas yog qhuav qhawv yeej tsis muaj ib tee ntshav li. Nkawd thiaj li tau npaj nroos los tsev lawm. Tom qab nkawd los yuav tshwm rau txoj kev uas nkawd los tsev, ua li cas ho hnov nws tus phooj ywg Xim tau hais tias, kuv yuav tsis nyob thaj chaw no lawm. Ua li cas tom qab Xim tig los ntsia nws tus phooj ywg Xim, ua li cas nws tus phooj ywg Xim ho pawv lawm, thiaj li ua rau nws ntshai heev, nws thiaj li npaj nrawm nroos los mus nram zos thiab los mus cuag ib tug uas txawj khawv koob hais txog txoj kev uas tua tej dab phem dab tsis zoo, xws li tus ntawd kuj yog ib tug txiv coj dab nyob rau hauv lawv lub zos. Tom qab Xim los piav qhia nws tag, Xim kuj tau thov kom nws pab Xim pais coj thiab pais nrhiav nws tus phooj ywg Xim. Yog li ntawd Xim thiaj li tau coj tus txiv dab ntawd nkawd tuaj txog. Tom qab nkawd tuaj txog rau lub hav zoov nkoj ntawd, tus txiv dab ntawd kuj tau txheev nws cov khawv koob thiab tau nrog rau tus dab tim tswv ntawd tham. Tus dab tim tswv ntawd thiaj li tau hais tias txawm li cas los nws yuav tsis pub Xim los yog Xim tus phooj ywg hu Xim ntawd rov qab nrog nkawd mus lawm, vim hais tias tau tua nws tus tsiaj uas nrog nraim nws lawm, ces nws yuav muab Xim coj mus pauj. Yog li ntawd tus txiv dab ntawd nws thiaj li tau nrog tus tim tswv ntawd tham hais tias kom tso Xim los yog Xim tus phooj ywg lub npe hu Xim ntawd rov qab los, nkawd mam li tuaj yeem pauj ib tug qaib thiab ib tug npua nrog rau cawv thiab tej xyab ntawv rau tim tswv. Yog li ntawd Xim nws thiaj tau rov qab los tsev los npaj tej qaib tej npua thiab tej xyab ntawv tuaj rau tus txiv dab ntawd pauj rau tus tim tswv kav lub hav zoov nkoj ntawd. Tom qab nkawd pauj tag, Xim kuj tau mus pem toj zog ua li cas ho pom Xim pw rau hauv qab ntoo. Yog li ntawd thiaj li tau coj Xim rov qab los txog tsev. Xim nws thiaj li tau hais rau nws tus kheej thiab cog lus rau nws tus kheej hais tias nws yuav tsis mus yos hav zoov ib zaug ntxiv lawm. Tom qab ntawd Xim kuj tsis mus yos hav zoov ntxiv lawm, tab sis mas Xim nws kuj tseem mus yos hav zoov nyob rau hauv lub hav zoov nkoj ntawd tas li, tab sis nws kuj mus ib leeg lawm xwb, nws kuj tsis kam yuav yaum leej twg mus ntxiv lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuj los xaus li no lawm xwb. Kuv kuj thov ua tsaug ntau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.